다들인데 많은 거 이, 이, 시버티, 저기 아래다 니도리 앞에 베기 Więc 안주기 dzisiaj mamy czwarty, 이 저주기 신이었나 보다. przepraszam, drugi rok nauk letnich Marnok. 이 가만히 Chciałbym przywitać wszystkich, którzy słuchają tych nauk, wszystkich członków Sanki, wszystkich rinpoczów, duchowych przyjaciół, wszystkich przyjaciół w Darmie, którzy oglądają na całym świecie. 유시아도 Zasz 스트레이트 Idelek, mam nadzieję, że wszyscy macie się dobrze. 가서 디디기 Więc 체리 dzisiaj będę kontynuował 디 중단하니 temat, który zacząłem 디디기 poprzedniego dnia. 그래서 나는 Więc teraz rozmawiamy o sandze, tak? Jak ona powstała, jak powstały klasztory, jak powstały Vinaya, zasady funkcjonowania sangi, ślubowania sangi i tak dalej. Więc to są te tematy, które teraz omawiamy. I teraz jesteśmy w punkcie dotyczącym Vinaya, jak powstały, czyli jak powstały wszystkie zasady działań dla mnichów i mniszek. Chciałbym mówić o tym, skąd się wzięły te wszystkie zasady i ślubowania. W zasadzie wszystkie ślubowania Vinaya powstały dzięki ludziom, którzy ich nie przestrzegali. Czyli ludzie źle się zachowywali, ponieważ były osoby, które zachowywały się źle, które zachowywały się nieodpowiednio dla mnichów i mniszek, i to dopiero stawało się pretekstem dla Buddy do stworzenia zasad, czy też ślubowań dla mnichów i mniszek, których powinni przestrzegać. Był taki angielski uczony Horner, który który, który właśnie studiował, badał ten temat w całej buddyjskiej sandze. I on powiedział, że ogólnie wygląda na to, że w sandze buddyjskiej, w sandze i bikszu, i w sandze bikshuni było wiele takich osób, które były leniwe, nieuważne, pełne pożądania i tak dalej. Lubiły otaczać się miłymi jakby luksusem, szukały jakby przyjemności, jak sobie dogodzić i bardzo często też tworzyły taką dysharmonię w swojej społeczności. I oczywiście, więc, więc z pewnej perspektywy można powiedzieć, że to był taki dyshonor dla Sanki, że tego rodzaju osoby się w niej pojawiały. Oczywiście to były wyjątki. Większość sangi tak się nie zachowywała. Były po prostu tego rodzaju wyjątki od reguły. Ale w każdej takiej większej grupie zawsze znajdą się osoby, które są nieco bardziej nieokrzesane, nie chcą się podporządkować, mają nieczystą motywację. Ale, ale kiedy czyta, oczywiście, ale i te wszystkie jakby
Omyłki tych ludzi, te wszystkie błędy tych ludzi zostały zapisane w pismach dotyczących Vinaja. I gdybyśmy czytali tylko Vinaja, to pomyślelibyśmy moglibyśmy sobie pomyśleć, że wszyscy mniszki i mnisi byli bardzo ułomni w owym czasie, ponieważ te pisma w zasadzie tylko te pomyłki i tylko te wyjątki jakby opisują. Więc oczywiście to nie jest jakby cała prawda. To są po prostu wyjątki zapisane do zapamiętania, które stworzyły pretekst do tworzenia określonych zasad. Większość mnichów i mniszek była bardzo taka zdyscyplinowana, bardzo etyczna i zachowywała się bardzo godnie. Byli zazwyczaj bardzo łagodni, mieli takie dość łagodne, otwarte osobowości. I oni byli bardzo zażenowani i jakby z tą sytuacją, że istnieją pośród nich tacy bracia i siostry, którzy przynoszą jakby wstyd całej społeczności. Nie mogli tego znieść. Więc ponieważ nie mogli tego znieść i nie mogli tego jakby żyć z takim to właśnie dlatego chcieli temu zapobiec, chcieli coś z tym zrobić, żeby tego rodzaju sytuacje się już więcej nie zdarzały. Oczywiście z jednej strony byli ludzie, którzy źle się zachowywali, źle jakby interpretowali swoje zadanie, natomiast to z jednej strony był problem dla nich, a z drugiej strony był to problem dla całej społeczności, dla całej sangi. Więc z perspektywy historyków, oczywiście tutaj mówimy o tym, co mówił ten angielski uczony. Z pewnej perspektywy powinniśmy powiedzieć dziękuję tym wszystkim źle zachowującym się bikszu i bikshuni. Gdyż dzięki nim oni pokazali potencjalne ułomności, potencjalne słabe punkty. I dzięki nim mamy cały zestaw reguł, zasad i ślubowań, które należy przestrzegać. Gdyby wszyscy w tamtym czasie byli po prostu doskonali i przestrzegali, byli super etyczni, zdyscyplinowani, to gdyby to żadne reguły to Buddha by nie ustanowił żadnych reguł. A dzięki tym wyjątkom i tym błędom, tym uchybieniom, pojawiły się te zasady, pojawiły się te zasady, ślubowania i teraz wiemy, na co musimy zwracać uwagę, co należy robić, czego należy nie robić, o czym należy pamiętać i tak dalej. I w ten sposób pojawiły się te wszystkie zasady w Sutrze Pratimoksha. Kiedy spojrzymy na te wszystkie wydarzenia opisane w sutrach Vinai, możemy zrozumieć, jak żyła sanga w owym czasie, bo one przedstawiają takie często sytuacje z dnia codziennego. Dzięki temu mamy pewien wgląd w to, jak żyli i mnisi i mniszki w owym czasie. Więc Vinaya jakby dbano wówczas o tym, żeby zapisywać, zapamiętywać te wszystkie incydenty i z historycznego punktu widzenia one są bardzo cenne.
Więc to wszystko mówi ten dwudziestowieczny uczony angielski. Chciałbym oczywiście coś dodać do tego. Gdy spojrzymy na to z punktu widzenia naszych tybetańskich tekstów Vinaya, to wygląda to tak, że najpierw była ta grupa 5 uczniów, tak? Pierwszych uczniów i to była jakby pierwsza sanga. To byli pierwsi uczniowie Buddy, oni pierwsi otrzymali dharmę i bardzo szybko osiągnęli urzeczywistnienie i dzięki temu to był taki zalążek sangi. To było tych 5 uczniów, tych 5 bikszu. I w owym czasie tych 5 bikszów po prostu wyglądało tak, jak wyglądali wcześniej, przed spotkaniem, przed otrzymaniem tych pierwszych nauk od Buddy. Nic się nie zmieniło, tak? Czyli mieli na sobie takie ubrania jakby świeckie, pewnie trochę zniszczone, ale jednak świeckie, takie same jak wszyscy inni. I wtedy wszyscy zaczęli nagle zwracać, ale po tym, jak oni stali się tam pierwszą sangą Buddy, wszyscy zaczęli zwracać uwagę na to, że oni wyglądają jak tacy no, w zasadzie jak świeccy, jak kupcy na przykład, którzy dużo podróżują. I to była pierwsza zasada, jaką Budda jakby stworzył, że mnisi i jego uczniowie powinni wkładać inne szaty i kazał im po prostu brać taki duży kawał materiału i owijać się tym materiałem. I to była jakby pierwsza szata dharmy. Później w Tybecie wiele tych jakby dolnych szat, one nie są jakby w pełni jakby zszyte. Ponieważ kiedyś w Indiach po prostu ludzie się z nimi zawijali i wiązali wokół siebie. To wszystko. To była jakby pierwsza zasada, którą stworzył Buddha. I podobnie później w Tybecie właśnie nie zawsze te szaty były zszywane tak do końca. Tak czy inaczej, chodziło o to, żeby nie wyglądać jak bogaci ludzie, czy jak kupcy, wędrowni i tak dalej, żeby się trochę od nich odróżniać. Dlatego ta pierwsza grupa 5 uczniów, Buddha powiedział, wy teraz powinniście nie nosić zszytych takich w pełni szat, tylko owijać się nimi. Czyli niech z jednej strony będą po prostu nie tak, że one mają być szyte, tu dłuższe, tu krótsze. Nie, po prostu owijajcie tą tkaninę wokół siebie. Najprawdopodobniej to była pierwsza zasada, jaką stworzył Buddha dla swoich uczniów. Nie przebadałem tego tematu tak bardzo, bardzo dokładnie, ale ogólnie mówiąc, to najprawdopodobniej była właśnie ta pierwsza zasada. Potem 13 lat po przebudzeniu Buddy był Bikshu Badra, który odbył stosunek seksualny i to był jakby pierwszy jakby przykład złamania zasad sangi. Więc wygląda na to, że ogólnie wszelkie zasady dotyczące Vinaya, dotyczące sangi w ogóle nie powstały w pierwszych latach, dopiero po kilku latach. Te cztery główne jakby zasady były jakby w ogóle nawet niepisane.
One w ogóle nawet się o nich nie mówiło. To po prostu był taki obyczaj dotyczący wszystkich wędrownych, duchowych poszukiwaczy i wszystkich tego rodzaju osób, które wędrowały wtedy po Indiach, więc nie trzeba było nawet tworzyć osobnych jakby zasad, które je omawiały, które je listowały. I jednym właśnie był zakaz seksu. Ale potem w Sandze gdy pojawił tak zwany gang 6, albo wśród bikszuni był gang 13 i tak dalej. I to wszystko byli takie grupki mnichów czy mniszek, którzy źle się zachowywali, którzy jakby nie chcieli się pewnym zasadom podporządkować i jakby szukali większej wolności czy coś takiego. W pewnym sensie możemy jakby mieć żal do tych wszystkich mnichów i mniszek, że tak głupio się zachowywali. Teraz mamy tak dużo tych wszystkich zasad, o których należy pamiętać i przestrzegać. Więc w pewnym sensie są to ludzie, których możemy winić za to wszystko, ale z drugiej strony ale dzięki tym wszystkim zasadom teraz właśnie mamy możemy wyraźnie dzisiaj odróżnić świeckich od nieświeckich, od społeczności klasztornej. Ale w gruncie rzeczy, kiedy mówimy o sandze, takiej sandze klasztornej, to co tak naprawdę ją wyróżnia? Bardzo interesująca jakby wypowiedź pojawiła się, znaczy jakby wyraził Micio Dorje, który właśnie opisał to, co według niego wyróżnia sangę klasztorną od nieklasztorną. Czy to jest znajomość dharmy? Nie, to nie. To nie jest. Jest bardzo wielu świeckich uczniów, którzy znają bardzo wiele sutr i tantr, są bardzo wykształceni w dharmie. To nie jest tak, że tylko mnisi i mniszki znają dharmę. Więc to nie odróżnia sangi klasztornej od nieklasztornej. Nie można też powiedzieć, że są to szaty mnisie, gdyż istnieje bardzo wielu indywiduów i ludzi, którzy noszą szaty mnisie, a wcale nie przestrzegają żadnych zasad. Cały czas są takimi przebranymi mniszkami czy mnichami. Po prostu tylko noszę. Więc samo noszenie szat też nie czyni nikogo mnichem albo mniszką. Podobnie recytowanie modlitw albo praktyka medytacji również nie odróżnia mnichów od mniszek, od świeckich. Więc co tak naprawdę odróżnia te dwie grupy sangi? Według Micio Dorje społeczność klasztorna to są ludzie, którzy odwracają się od przyjemności zmysłowych, jakby odsuwają się od wszelkiego pożądania i pragnienia i są bardziej tacy usatysfakcjonowani tym, co mają. Mają mało pragnień. Również jeśli chodzi o takie pragnienia dotyczące jedzenia, ubrania i tak dalej. Nie dążą do komfortu, nie szukają komfortu. Są też bardzo uważni, jeśli chodzi o swoją ciało, mowę i umysł, mają właśnie dużo uważności, dużo świadomości. Cały czas uważają, aby nie popełnić żadnego nic złego, tak jak ludzie, którzy unikają poranienia się przez jakieś ostre kolce i tak dalej. Kiedy tego rodzaju kolce potrafią wyrządzić dużo bólu, prawda? Więc
Ludzie, których Michio-dorji określa jako sangę mnisią, cały czas martwią się, cały czas uważają, aby nie wyrządzić nic złego, tak jak normalnie ludzie unikają poranienia przez na przykład ostre kolce i tak dalej, ostre kamienie i tak dalej. Również mnisi, szsanka klasztorna również nie zatrzymuje się nie rozprawia nad błędami innych, nie zazdrości innym, mm, e, po prostu ujarzmia swój umysł, ujarzmia swoją własną dumę. To jest jakby najważniejsza cecha, według Michio-dorji, klasztornej sangi. Ich działanie ciała, mowy i umysłu jest bardzo, bardzo szlachetne, bardzo czyste. Gdyby wszyscy bogowie i bodhisattwowie, Buddowie i gdyby wszyscy ci, którzy mogą, bogowie, jak widzą tego rodzaju osobę, to myślą sobie, o, ty jesteś bardzo szlachetną osobą, jesteś duchowym przyjacielem, chciałbym być takim jak ty, przyjmuję w tobie schronienie. Jest to osoba, która innych inspiruje, jest to osoba, która innych naprawdę inspiruje do dobrego zachowania, do czynienia dobra, do praktyki dharmy i tak dalej. Czasami mnisi czy mniszki zachowują się gorzej niż świeccy. Więc dla Michio-dorji ludzie, którzy naprawdę są sangą, są naprawdę czyści, jeśli chodzi o swoje zachowanie, są naprawdę obdarzeni taką wewnętrzną dyscypliną. I wtedy są godni tego tytułu czcigodny. Ale tak czy inaczej trzeba pamiętać, że ci, którzy się źle zachowywali za czasów Buddy, dzięki którym pojawiły się te wszystkie zasady Vinai, że to w zasadzie jest pewne szczęście w nieszczęściu, że to okazało się bardzo dobre dla nas. Dzięki temu mamy, na przykład byli tacy, na przykład Bikshu Udai z tego gangu 6, ludzie tacy jak Devadatta, czyli ten kuzyn Buddy, któremu cały czas zazdrościł. Niektórzy uważają, że to były emanacje Buddy. I to jest bardzo interesujące podejście. Z pewnego punktu widzenia to się wydaje dość dziwne, ale z drugiej strony z perspektywy tego, jakie rezultaty ich działania, dalekosiężne rezultaty one przyniosły, to możemy powiedzieć, że one były dla nas bardzo pożyteczne, bardzo pomyślne i że być może te osoby były emanacjami Buddy. Teraz dalej przejdźmy do Pratimokszy. Przede wszystkim, co znaczy słowo Pratimoksha? W Pali to słowo brzmi Patimokkha. Natomiast w sutrach mówi się o Pratimoksha sutrze. Jest ta sutra Więc ta sutra Pratimoksha zawiera właśnie listę tych wszystkich ponad 250 głównych zasad Vinai. I tą sutrę jakby czyta się podczas różnych zgromadzeń sangi, na przykład podczas sodziągu. Ale ona nie uczy jakby rytuałów, takich dodatkowych działań sangi, dodatkowych jakby aktywności sangi. Więc jest to słowo, które, tak jak powiedziałem, mamy w Pali, mamy w sanskrycie.
Więc istnieje wiele interpretacji jakby znaczenia tego słowa. Więc wygląda na to, że są jakby trzy główne według tybetańskiego tłumacza Vimalamitry. Istnieją trzy komentarze dotyczące znaczenia tego słowa. Według jednego to prati znaczy indywidualny, natomiast moksha to znaczy wyzwolenie, więc jest to indywidualne czy też osobiste wyzwolenie. Więc to jakby tutaj znaczy, że są to zasady dotyczące, pozwalające na osiągnięcie własnego, czy też indywidualnego, osobistego wyzwolenia. Czyli jeżeli będziemy je utrzymywać, ochronimy się przed odrodzeniem w niższych światach samsary. Innym wytłumaczeniem jest to, że prati znaczy pierwszy, a moksha znaczy znowu wyzwolenie. Więc jest to jakby pierwsze wyzwolenie. Więc jest to jakby taki jakby pierwszy, więc ten moment, w którym otrzymujemy ślubowania, jest jakby tym pierwszym wyzwoleniem od braku ślubowań. Pierwszym wyzwoleniem od tego błędu, od tego problemu, jakim było brak ślubowań. Jeżeli jesteśmy na przykład rzeźnikiem i zabijamy jakieś zwierzę, tak? To trzeba jakby zaangażować się w tą więc angażujemy się cały czas w zabijanie innych zwierząt. Więc kiedy przyjmujemy ślubowania, pierwsze główne ślubowanie po raz pierwszy, to tak jakby wyzwalamy siebie od tych wszystkich najbardziej błędnych, najbardziej problematycznych działań, które utrzymywały nas w samsarze. Więc to jest jakby takie, dlatego niektórzy interpretują, że to jest jakby pierwsze wyzwolenie, a nie indywidualne wyzwolenie. Teraz trzecią interpretacją tego słowa jest to, że moksha znaczy wyzwolenie, a prati oznacza również metoda, środek, metoda, więc jest to wtedy metoda osiągnięcia wyzwolenia. Więc to są jakby trzy główne tłumaczenia tego słowa. Teraz jakie są główne jakby zasady zawarte w Sutrze Pratimoksha? Jakie to są te główne, jak można podzielić te wszystkie ponad 250 ślubowań czy też zasad? Więc one ogólnie najczęściej dzieli się na 8 kategorii. Pierwszym są złamania, drugim są tak zwane pozostałości, czyli takie uchybienia, takie ważne uchybienia. Następnym są nieokreślone uchybienia, następne są silne uchybienia, takie uchybienia, które można wyznać, wyznawalne uchybienia. Potem są uchybienia dotyczące treningu, a potem są zasady dotyczące zażegnywania sporów. To było oczywiście bardzo takie ogólne tłumaczenie, przetłumaczymy to lepiej później. Więc na czym polegają tych 8 głównych jakby kategorii? Nie będziemy omawiać każdej z tych zasad, każdego z tego ślubowań.
Więc myślę, że lepiej będzie omówić jakby główne teksty, które są źródłem tych zasad oraz omówić te 8 kategorii. Więc istnieje jakby w różnych szkołach jakby tybetańskich obowiązują inne jakby tradycje Vinai. Znaczy one przyjmują jakby inne zasady, czy to źródła tekstowe, które opisują te zasady. Oczywiście istnieje bardzo wiele takich tekstów, które po prostu już zaginęły, które są wspominałe, które wydają się byłyby ważne, ale nie możemy ich już przeczytać ani przestudiować, bo już ich nie ma. Więc istnieje nadal 18 tekstów, które są źródłem Vinai. W pierwsze dotyczą Theravady, czyli całej tradycji Pali, jakby buddyzmu, czyli Patimokkha. To było główne słowo używane, i nadal jest główne słowo używane w szkole Theravady. Następnie jest Pratimoksha Sutra Mahasangiki. Przez długi czas ona była przetłumaczona tylko na język chiński, ale ostatnio odnaleziono oryginalny sanskrycki manuskrypt. Więc ta sutra należała do szkoły Mahasangika, jednej z tych 18 głównych szkół. Następnie była Pratimoksha Sutra w 5 tekstach. Ona zawiera pełny opis Vinai i również jest utrzymywana w tradycji chińskiej w szkole Mahishashaka. Następnie 4 jest Pratimoksha Sutra również w 5 tekstach, która jest utrzymywana w Chinach w szkole, czy też w tradycji Dharmaguptaka. Następnie jest Sutra Dyscypliny Wyzwolenia, która zawiera tylko szkołę Pratimoksha i jest również, a nie całą pełny opis jakby Vinai, czy też wszystkie sutry Vinai, tylko tą jedną i ona również zachowała się tylko w tradycji chińskiej. Więc to są jakby teksty dość źródłowe dla różnych szkół buddyjskich, tak? Które stanowią jakby podstawę Vinai dla tych szkół. Następnie 6 jest, znaczy następnie, to więc to była Vinaya Theravady, natomiast teraz mamy Vinaję Sarvastivady, trochę inną tradycję. I one opierają się po prostu na innych tekstach, inne teksty źródłowe je opisują. Jednym z nich tutaj w Sarvastivadzie jest manuskrypt z Sutrą Pratimokszy odnalezioną w jaskiniach Dunhuan, przetłumaczony, czyli to jest jakby najprawdopodobniej najwcześniejsze tłumaczenie tej sutry na chiński. 7 jest Sutra Przyczyn i Warunków Vinai. Jest to bardzo długi jakby traktat dotyczący Vinai. Vinai Vibhangi, czyli bardzo długi tekst, też w języku chińskim. Następnie jest Pratimoksha Sutra, Bhikshut Pratimoksha Sutra, bardzo długi też tekst również. Bhikshu Pratimoksha Sutra 10 recytacji.
A ostatnim 10 jest sanskrycki manuskrypt Sutry Pratimoksha, odnaleziony przez francuskiego uczonego Paula Piliota w Xinjiang i opublikowany właśnie w 1913 roku. Więc tutaj mamy również w Sarvastivadzi mamy również 5 tekstów, które stanowią podstawę dla tej tradycji Vinay. Więc w poprzedniej, w Theravadzie jakby jest jeden tekst dla jednej szkoły, natomiast tutaj w Sarvastivadzie mamy jedną tradycję, jakby wspólne, tylko teksty są jakby, to są inne tłumaczenia albo z innego czasu spisane teksty i tak dalej. Teraz jest trzecią tradycją Vinay, jest ta tradycja Mula Sarvastivady, która również zawiera sutrę Pratimokshy. Więc powiedzmy, że kiedyś w Indiach to było jakieś 18-20 różnych szkół buddyjskich, natomiast w tradycji tybetańskiej mamy jedną tradycję Vinay, która właśnie jest tą tradycją Mula Sarvastivady, tą utrzymywaliśmy w Tybecie. I jako podstawę dla tej tradycji była Mula Sarvastivada Pratimoksha Sutra. I to były teksty, które głównie wywodziły się z Pakistanu, obecnego Pakistanu czy obecnego Kaszmiru. Na przykład kiedyś to było Jusze, to był teren Tybetu, ale z jakiegoś powodu on został oderwany i teraz znajduje się na terenie Kaszmiru. I tam na granicy tego rejonu i Pakistanu była stupa, w której właśnie jeden uczony Banerjee odnalazł jakby niezniszczony manuskrypt sanskrycki tej sutry. Oczywiście mamy również tybetańskie tłumaczenie Mula Sarvastivady Pratimoksha Sutry, które jest pełne i które zawiera wszystkie różne opisy, nie tylko tą Pratimoksha Sutrę, ale też całe właśnie te wszystkie historie dotyczące Vinay. Istnieje również oczywiście chińskie tłumaczenie Mula Sarvastivady Pratimoksha Sutry, więc to jest jakby trzecie źródło. Następnie po czwarte była Sutra Mahavyuha więc to jest jakby taka dodatkowa sutra, która jakby jest takim leksykonem różnych terminów i ona właśnie również zawiera listę wszystkich ślubowań Vinay. Istnieje również kilka tekstów, które nie są sensu stricte tekstami Vinay, ale dotyczą tego samego tematu. Pierwszym z nich jest sutra Upali, czyli tak naprawdę sutra pytań, które zadawał Upali, dotyczących Vinay. Tak może by ten tytuł przetłumaczyć. I to ona została przetłumaczona w pełnym wymiarze na język chiński. Istnieje również sanskrycki oryginał do dzisiaj. I on jakby wymienia również wszystkie zasady, wszystkie ślubowania Vinay i sutry Pratimoksha. Następnym tekstem jest 22 jasne punkty dotyczące Vinay, przetłumaczone na chiński przez Paramartę. To jest jakby komentarz do Vinay
Kolejnym tekstem jest Sutra Pięciu Właściwości Bikszu, przetłumaczona na chiński przez Dharmadevę, zaś ostatnim jest Mahaparinirvana Sutra, czyli Sutra Parinirvany. Tam również są wszystkie zasady pratimokszy są w tej sutrze wymienione. Więc muszę coś wyjaśnić tutaj do tego, w tym miejscu. Więc jakby przedstawiłem tutaj 18 tekstów. Wszystkie te teksty, manuskrypty, wszystko co... Więc one zawierają Vinaje 8 szkół. Szkół Theravady ze Sri Lanki, szkoły Mahasamgiki, szkoły Mahishasaki, szkoły Dharmakuptaki, szkoły Kasyapity, szkoły Sarvastivady, szkoły Mulla Sarvastivady i szkoły Sumati. Dodatkowo jakby ta sutra Upali jest nieco inna od tych wszystkich szkół, gdyż ona nie, czasami można powiedzieć, że jest to jakby osobny tekst, osobny Vinaya i wówczas mamy 8. Niektórzy uważają, że ta sutra Upali należy do szkoły do tradycji Mulla Sarvastivady, niektórzy do Sarvastivady, a niektórzy, że do innych tradycji, a tak czy inaczej pewne punkty omawiane w tej sutrze jakby nie pasują dokładnie do żadnej z tych szkół tak naprawdę. Czasami uważa się, że to jest to jakby osobna tradycja, osobna szkoła. Są to bardzo rzadkie teksty, bardzo wartościowe teksty, bardzo ważne. I one jakby, tak jak powiedziałem, jakby wskazują na różne szkoły buddyzmu, które przetrwały do dzisiaj. Myślę, że teraz dobrze jest zrobić 30 minut przerwy. 다시 한번 다 등기지 류액이 류화단 제역이 있으려면 적어도 딱 하는 류화단 제역이 이제 접예예요. 접예예요. 난 될래야지 개발수에게지 가지고. Więc mówiłem o tych 18 różnych winajach, czy też raczej tekstach dotyczących winaja. I jakby one dotyczą tych kilku różnych szkół, tak? Jakie zatem są różnice pomiędzy tymi szkołami, tymi tradycjami Vinaya? Więc tym tematem zajęło się kilku uczonych na wschodzie i zachodzie. Znalazłem 7 różnych takich opracowań różnych badaczy, które przedstawiają jakby porównują te różne tradycje Vinai. Chciałbym je Wam przedstawić, te opracowania. Pierwsze zostało wydane w 1926 roku przez japońskiego uczonego Makoto Nagai. I on właśnie jakby opublikował takie po prostu nazwał to studia religijne i one jakby to opracowanie porównuje różne tradycje Vinai. Następnie również w 1926 roku Waldschmidt opublikował też takie takie opracowanie dotyczące Pratimoksha Sutr dla bikshuni, dla samych bikshuni. W 1927 roku japoński uczony Watsuji Tetsuro wydał takie filozoficzne opracowanie wczesnego buddyzmu,
które również porównuje te tradycje. W 1928 roku japoński uczony Nishimoto Ryuzan opublikował takie jakby tablice, jakby tabele porównujące różne tradycje Vinai. Tu jest błąd, trzeba poprawić. Nishimoto. Dobra, mamy poprawiony slajd. Nie Nishimoto, tylko Yamamoto, tak? No to nie wiem. Nishimoto, okej. Następnie jest opracowanie również japońskiego uczonego Akanuma Chizen, który porównał różne wersje Sutry Pratimokszy. Ten sam Akanuma Chizen w 1940 roku następnie opublikował takie tabele jakby porównujące te wszystkie szczegóły dotyczące różnych wydań Sutry Pratimokszy. W 1955 roku był uczony na uniwersytecie w Ceylonie o nazwisku Pachow, który również opublikował tego rodzaju jakby tabele porównujące różne tradycje Vinai. Ja również przygotowałam taką tabelę i ona opiera się właśnie na badaniach tych wszystkich 7 uczonych. Również jakby obejmuje, czy też bierze pod uwagę rezultaty badań uczonego Hirakały dotyczące zasad Vinai różnych szkół. Więc ta tabela Więc jakby ta tabela jest jakby taką kombinacją tych wszystkich poprzednich. Więc ten uczony Hirakawa Akira jakby dokonał stworzył taką tabelę właśnie porównawczą, która stała się jakby podstawą dla tabelki, którą ja tutaj mam. Najważniejsze są te na przykład 253 ślubowania Vinai. I wygląda na to, że każda tradycja Vinai ma różną liczbę ślubowań. Czasami na przykład w Sarvastivadzie są jakby dwa różne teksty, które mówią o różnych, które mają inną liczbę zasad, ślubowań i tak samo jest w Mula Sarvastivadzie. Mamy teksty źródłowe, które dotyczą tej samej tradycji Mula Sarvastivada, ale każdy z tych tekstów przedstawia inną liczbę ślubowań. Wnioski uczonych są takie, że późniejsze jakby pokolenia po Buddzie zaczęły dodawać różne zasady Vinai, zaczęły dopisywać różne rzeczy. Stąd pojawiły się te różnice. Dlatego pojawiło się tak dużo różnic pomiędzy tymi samymi tekstami, znaczy podobnymi tekstami źródłowymi, a na przykład przetłumaczony w tym wieku albo przetłumaczony w innym wieku, jest różnica, albo są różne szkoły, które i są różnice dotyczące i są
w ślubowaniach, w tych różnych tradycjach. Czego te różnice głównie dotyczą? One głównie dotyczą tych ćwiczeń, tych zasad treningu, czyli trening, które można nazwać. Na przykład w Mula Sarvastivai mamy 112 takich mniejszych jakby uchybień w ślubowaniach, takich drobnych uchybień. I tutaj jakby następują największe różnice pomiędzy tradycjami, że ich jest albo mniej, albo więcej. Jakby struktura jest ta sama. Mamy tych samych 8 kategorii, ale całkowita liczba ślubowań jest inna. Główna jakby struktura i główne ślubowania są dokładnie takie same we wszystkich szkołach, ale w tych najdrobnych, w tych wielu treningach tak zwanych, czyli tych drobnych uchybieniach są różnice w ich ilości. Ponieważ większość z nich jest taka sama, więc one mają pewnie najprawdopodobniej jedno źródło, tak? Jakąś jedną podstawę. A te małe różnice związane są z tym, że różne szkoły zaczęły dopisywać pewne elementy w swoich własnych tradycjach, w swoich szkołach. Więc teraz chciałbym przejść przez te 8 głównych kategorii, 8 głównych sekcji. Pierwszym z nich są tak zwane, są te najgorsze jakby błędy, czyli które powodują złamanie ślubowań. Powodują, że zostaniemy wyrzuceni z sangi. Więc wszystkie one się zgadzają co do tego, że jest ich cztery takie złamania dla bikszu. Nie będę ich wymieniał i opisywał. Następnie są te takie prawie złamania i jest tam 13 takich dla bikszu. Trzecie to są takie nieokreślone uchybienia. W tradycji tybetańskiej Mula Sarvastivady one nie są uznawane za uchybienia. One dotyczą po prostu pewnych okoliczności, tylko określonych okoliczności. Dlatego należą do osobnej kategorii. Silne uchybienia są 2, ale w innych tradycjach jest ich więcej. Przepraszam, te silne uchybienia, we wszystkich tradycjach jest ich 30 dla bikszu. Jeśli chodzi o jakby zawartość, treść tych uchybień, one się praktycznie prawie nie różnią. 5. kategorią są jakby takie główne uchybienia. Niektóre tradycje mają ich 90, niektóre 92, niektóre 91. Pierwszą tradycją, która mówi, że jest ich 92, to jest kalon w Pali, Mahasamgiki, który opiera się właśnie o tą sutrę Upali i sutrę bikszu w 5 tekstach. 90 uchybień ma tradycja Dharmagupty, Sarvastivady, zgodnie z
objaśnianiem Winady i sutry wyzwolenia. W tybetańskiej Mula Sarvastivadze jest również 90, ale niektóre teksty w tych tabelach opisywanych tutaj przez tego japońskiego uczonego jest 91, więc nie wiem, czy to jest błąd, czy to jest coś, co trzeba zbadać. Czasami po prostu jedno uchybienie jest podzielone na jakby dwa mniejsze, albo czasami jest traktowane jako jedno, więc to może właśnie dotyczyć takiej sytuacji. Więc to są małe różnice. Następnie są to takie uchybienia, wyznawalne uchybienia. We wszystkich tradycjach Vinai jest ich 4 dla bikszu. Siódmą kategorią są to właśnie zasady treningu, czyli te wszystkie drobne uchybienia. I tutaj są duże różnice w różnych tradycjach, na przykład w tradycji Pali, tej Theravady jest ich 75, w tradycji Mahasangiki jest 67, w Sutrze Upali jest 72, w szkole Mahishaka i Dharma Guptika jest 100, w Pratimoksha Sutrze z Dunhuan jest 107, w Mula Sarvastivadzie jest 96, w innych manuskryptach sanskryckich jest 108 na przykład i tak dalej. Tybetański przekład Mula Sarvastivady ma ich 112. Więc jakby sanskrycki manuskrypt ma 108, a tybetański tłumaczenie ma 112. Więc znowu musimy zbadać, o co chodzi, skąd jest taka różnica, skąd się pojawiła taka różnica. Ostatnią kategorią są te zasady zażegnywania sporów. Wszystkie tradycje Vinai wyliczają 7. Więcej z nich pochodzi z Sutry Vinai, z tych pytań Vinai, z objaśnienia 22 Vinai i tak dalej. To są jakby główne źródła tej kategorii zasad. Więc teraz chciałbym pokazać Wam tą tabelkę. Czasami, kiedy mamy taką samą liczbę zasad czy też ślubowań w różnych tradycjach, to nie znaczy, że one są takie same, znaczy, że one brzmią w taki sam sposób. Czasami jakby liczba ślubowań jest taka sama, ale różnią się, jeśli chodzi o ich treść. Dopiero czytając komentarz, widzimy, że inaczej są one objaśniane. Więc trzeba wszystko to brać pod uwagę. Więc to jest ta tabelka, którą przygotowałem. Więc tutaj mamy jeśli chodzi o to są te 8 kategorii, tak? Czyli 8 tych kolumn. I widzimy w różnych tradycjach, ile jest zasad, czy też ślubowań w każdej z tych kategorii. Czyli u góry mamy różne kategorie, Gregorie, po lewej mamy różne szkoły buddyjskie. I na końcu jest całość.
Tutaj dalszy ciąg jakby tych różnych szkół i różnych tekstów. No czasami są to szkoły, a czasami jest to na przykład sutra odnaleziona w Don Juan albo sutra odnaleziona w stupie w Kaszmirze i tak dalej. I to są i tutaj są jakby różnice pomiędzy nimi. Na przykład w Mula Sarvastivadie w chińskiej tradycji to jest jakby jedna z tych tradycji tutaj wymieniana. Więc tutaj mamy Mula Sarvastivadę jakby różne... czyli każda strona jakby dotyczyła pierwsza Theravady, druga Sarvastivady, trzecia Mula Sarvastivady. Ta dotyczy właśnie tej Mula Sarvastivady i to są te tradycje, to są tak jakby różne teksty źródłowe dotyczące właśnie tradycji Mula Sarvastivady, która jest praktykowana w Tybecie. Ale istnieją oczywiście również chińskie tłumaczenia czy inne. To są te wszystkie Sutra Parinirvany, Mula Sarvastivada Pratimoksha Sutra i tak dalej. Jakby w ten sposób jakby mamy porównanie wszystkich tych 18 różnych tekstów Vinai, które są utrzymywane przez różne szkoły. Tak jak powiedziałem, te ślubowania w Mula Sarvastivadzie, które tutaj widzimy, ich liczba i to, jak ta praktykowana przez nas w klasztorach jest nieco inna, więc musimy jakby może zbadać, na czym te zmiany polegają. Ta tabelka jakby dotyczy właśnie tego porównania japońskiego uczonego Hekirały, tak? Hirakawa. On jakby porównał te wszystkie, jakby podsumował te wszystkie badania wcześniejszych uczonych i stworzył taką tabelkę. Więc podsumowując, jest japoński uczony Akira Horikawa. Według niego w tradycji Pali, w tradycji Theravady mamy 227 ślubowań dla bikszu i 311 dla bikszuni. W chińskiej tradycji mamy 250 dla bikszu i 384 dla bikszuni. I ten uczony również mówi, że istnieją pewne różnice w pozostałych tradycjach, jeśli chodzi o liczbę, o ostateczną liczbę ślubowań, ale główne ślubowania pozostają zawsze takie same. I oczywiste jest, że te ślubowania zostały bardzo jasno określone za czasów wczesnego buddyzmu, najprawdopodobniej za życia Buddy. W Tybecie mówi się na przykład, Sakya Pandita napisał taki tekst porównujący 3 ślubowania i on jakby mówił o tym, że wszystkie tradycje jakby się nawzajem są tak różne, że inaczej przyjmują ślubowania, inaczej je utrzymują, inaczej je łamią, inaczej je odnawiają, inaczej się ślubowania również oddaje, wobec czego wszystkie te szkoły, wszystkie te tradycje jakby praktycznie zaprzeczają sobie nawzajem. To jest tak jakbyśmy mieli różny buddyzm.
To, co jest zabronione w jednej tradycji, jest dozwolone w innej tradycji. Tak mówił, tak opisywał to Sakya Pandita. Ale kiedy ja patrzę na to wszystko, na te 18 różnych szkół, to ja uważam, że nie ma tak naprawdę bardzo wielkich różnic. Za czasów tybetańskich królów oni w zasadzie zabronili tłumaczenie innych tekstów innej tradycji poza Mula Sarvastivadą, czyli ani Pali, ani Sarvastivada nie mogły być tłumaczone na język tybetański. Więc w zasadzie uczeni tybetańscy nie mieli żadnych podstaw, żadnej możliwości porównywać swoją tradycję do innych. Więc nasza wiedza na ten temat jest bardzo ograniczona. A szczególnie znaczy do tej pory uczeni tybetańscy w zasadzie nie mieli możliwości, by zbadać, zrozumieć różnice pomiędzy naszą tradycją a innymi tradycjami, jeśli chodzi o Vinaję. Więc najprawdopodobniej Sakya Pandita po prostu najprawdopodobniej powtarzał jakby słowa innych uczonych. Ale dzisiaj to mamy już inne czasy. Dzisiaj możemy uczyć się różnych języków obcych i studiować teksty z różnych języków, z różnych krajów. Nie musimy jakby polegać na tym, co mówili dawni uczeni. Możemy sami przeczytać te teksty, możemy porównać te teksty, i myślę, że ważne jest, abyśmy tego rodzaju badania robili. Abyśmy mieli taką wiedzę. Kiedyś mówiono, że szkoła, to też tradycja Vinaya Mula Sarvastivady jest najbardziej autorytatywna, że jest niepodważalna. Ale w buddyzmie jakby mieliśmy 18 głównych szkół buddyjskich, tak po odejściu Buddy, które pojawiły się po odejściu Buddy i mówienie, że jedna z nich jest jedyną prawdziwą, jest trochę dziwne. To jest tak jak kiedyś król Kirtin miał taki sen, w którym przyśniło mu się, że wszystkie 18 szkół było prawdziwymi naukami Buddy. I ja uważam, że jest dokładnie tak samo, że tak dokładnie jest. Prawdopodobnie było wiele różnych debat na ten temat, ale trzeba brać pod uwagę, że jeśli chodzi o rdzeń, to te szkoły naprawdę między sobą się niewiele różnią. Na przykład pan Atisha mówił, że trzeba patrzeć na daną szkołę ze wszystkich jakby z każdej perspektywy. W tamtym czasie w Indiach nadal istniało wiele różnych szkół buddyjskich, tak, za czasów Atishi. One były nadal w Indiach żywe i Atisha był w stanie czytać teksty różnych tych wszystkich szkół. Był w stanie studiować teksty ich wszystkich, więc nie patrzył na żadną z nich nie wywyższał żadnej z nich. Na przykład w tekstach Kadampy mówi się, że Atisha jakby był królem wszystkich nauk Buddy, a to właśnie znaczył to, że on naprawdę studiował we wszystkich szkołach buddyjskich, we wszystkich tradycjach buddyjskich, indyjskich. I wszystkie je poznał. Więc jakaś tak naprawdę różnica. Uważam, że istnieje bardzo duży pożytek z tego, żebyśmy zrozumieli praktykę i pogląd i praktykę każdej z 18 szkół i praktykowali to we właściwy sposób. Tak jak powiedziałem, Buddha ustanawiał zasady jakby dla sangi tylko wtedy, kiedy ktoś popełnił jakiś błąd.
Więc te wszystkie historie, jakby, te zapisane historie, te wszystkie wydarzenia, które jakby sprowokowały stworzenie jakiejś danej zasady, kiedy przeczytamy, kiedy będziemy je czytać, kiedy zaczniemy je studiować, to zrozumiemy, że za czasów Buddy, jak bardzo zmieniało się ich życie, jak wyglądało ich życie, podobnie, podobnie, podobnie są takie rytuały dotyczące zasad sangi, takie rytuały, kiedy sanga wnioskuje o stworzenie jakiejś zasady albo o jakiegoś sporu i zbiera się, żeby ustanowić, jakby demokratycznie określić werdykt. Więc z tego widzimy, że nie wszystkie zasady zostały stworzone jednego dnia. Czasami jednego roku pojawiły się 2, jednego 3 i tak dalej. I tak w ten sposób jakby rosła ta liczba tych różnych ślubowań, zasad. Sutra Pratimokszy jest jakby takim zbiorem tych wszystkich zasad. To nie jest coś, co powstało, taki tekst, który powstał jednego dnia. Buddha również nie wskazał swojego następców. Nie było żadnego sukcesora, nie było żadnego lidera sangi po odejściu Buddy. Więc oni jakby patrzyli na siebie. Wielu z nich miało ten sam poziom jakby jeżeli jedna grupa jakby wyznawców Buddy zgadzałaby się co do jednego, a druga co do drugiego, to istniało takie zagrożenie, że dojdzie do schizmy. W związku z tym Sangha stworzyła takie zasady, że będą się spotykać. To się nazywa jakby rytuał działania, czyli oni jakby zbierają się razem, wnioskują wnioskują jakieś zmiany albo wskazują na jakieś uchybienie albo na jakieś źródło jakiegoś sporu i rozmawiają o tym ze sobą. Wszyscy się wtedy musieli stawić i razem podjąć decyzję i za pomocą głosowania. W tradycji Vinaya, choćby jeden bikszu się nie zgodził, to nie było decyzji. Wszyscy musieli być zgodni co do werdyktu, co do ostatecznej decyzji. I to była jakby bardzo ważna jakby zasada, która funkcjonuje w sanghe i która utrzymuje sangę w całości, która utrzymuje sangę w harmonii. Można by na przykład, wydaje nam się, że głównym jakby liderem sanghi był Buddha, tak? On miał największy autorytet. Ale jest taki indyjski uczony S.R. Goyal, który mówi, że za czasów Buddy Buddha był oczywiście być może rozpoznawany jako założyciel sanghi, Buddha ustanowił, że kiedy zaczynamy to odosobnienie deszczowe, to najpierw trzeba przyjąć schronienie w 3 klejnotach. Więc jednym z tych klejnotów jest Buddha. I w związku z tym, i w ten sposób jakby Buddha stał się liderem sanghi.
Ale w tym czasie w Indiach istniało wiele takich grup religijnych, podobnych do uczniów Buddy. I ci liderzy innych grup jakby różnili się od Buddy, gdyż oni byli jakby byli takimi liderami, którzy tworzyli wszystkie zasady społeczności, jak byli nauczycielami tej społeczności i tak dalej. Oni również decydowali, kto będzie ich następcą, kto będzie ich sukcesorem. Więc w tym czasie w Indiach taka była tradycja. Wszystkich tradycji religijnych, które funkcjonowały w Indiach na tym terenie. Więc dlatego wielu różnych ludzi, również społeczność Sanghi, często się zastanawiała, kto będzie sukcesorem Buddy. Ponieważ taka była ogólna tradycja w tym czasie. I taki był obyczaj w innych tradycjach, więc wszyscy sobie wyobrażali, żeby tak samo będzie w buddyzmie, to samo zrobi Buddha. Często mówi się o pewnej dysharmonii pomiędzy Buddą a Devadatta, pomiędzy Buddą a Devadatą. Czasami mówi się o Devadacie jako o demonie, że to nawet nie był człowiek, tylko jakiś demon. Ale tak naprawdę to był po prostu jego kuzyn. On był synem wuja Buddy. Tak czy inaczej, istniało pomiędzy nimi duża niezgoda. A podobno głównie wzięła się ona stąd, że Devadatta miał nadzieję, że Buddha uczyni jego swoim sukcesorem. On wręcz powiedział Buddzie: oddaj mi swoich uczniów, ja się nimi zajmę. Ale Buddha się nie zgodził. Ale Buddha nie oddał Devadacie swoich uczniów. I co to oznacza? W praktyce to oznaczało, że Sangha musiała się zarządzać w taki demokratyczny sposób, nie w systemie monarchistycznym, tylko w systemie demokratycznym. Czyli kolektyw, cała społeczność Sanghi musiała się zgodzić co do jakichś decyzji i tak dalej. Więc ten indyjski uczony mówi, że kiedy nazywamy Buddę nauczycielem, to on jest po prostu nauczycielem, on daje rady. Ale to nie znaczy, że on im każe robić to, co czy tamto. Albo że jest jakimś, nie wiem, sędzią dla tej Sanghi i tak dalej. On jest po prostu nauczycielem, a to jest duża różnica. Bo też była to praktycznie najprawdopodobniej jedyna grupa w Indiach wówczas, która rządziła się w sposób demokratyczny. Podobnie Buddha, kiedy odchodził, mówił: macie być swoim własnym opiekunem, macie przyjmować schronienie w dharmie. Nie przyjmować schronienia w żadnym zewnętrznym następcy. W żadnym zewnętrznym liderze.